¡Nos han metido en la cárcel! ¡Déjenos salir, por favor! Nadie más nos ayudará. ¡Todo es tu culpa! ¿Qué? ¡Te portaste mal! ¡Recuerda lo que hiciste recientemente! Bueno, jugué en celular por la noche. Además... Eché un vistazo a Morse Day. Les hice al dueño. ¡Ay, ay! ¿Y tú qué? ¿Te portaste bien? Bueno, ¡Confiesa! manché el sillón con mocos. ¡Eso no! Comí papas fritas a escondidas. Y eso tampoco. Y yo, no me lavé las patas. Si no te lavas las patas, vendrá el policía a buscarte. ¡Es él! ¡El agente de policía! ¡Dale like al video para salvarnos! Oye, ya basta. No sean dramáticos, los dejaré salir pronto.